Isi arong rup pulote klimsomar atum pen danglok ove kimi atum aphan kapathu ahin kapachihungji aphan kapathu aklam setame kenangsot. Laso pen mathaponsi lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang Upper Majung arong arat aphan EM Jagat Sing Engti pen kapathu aklam kaselam asai kedeng. Kedamtang penang aningkan penta laso arong along kapathu aklam kave ajok mei meeting kapathu kejui aphan akesung thetanlo. Athe non kethek kere kachepate akai pinak toklang kacharli along kapathu ta dunkrilo. Kapathu kejui anatthu thekser pulote sorkar penta avarsai kelongdunji aphan pathikpi. Lahai kadokave munthi lang pangchingdamsi Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti Upper Majung arong along kapathu aklam selampilo. Labangso asai along kelang charidun lake Youth Co-in-charge Sarupathar Mandal amaiphu Joy Babu Engti lapen alangli ri asangho atum pensi lang chariponlo. Upper Majung arong along lapuson sai keme keklempi apot hadak kedo arong arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jagat Sing Engti aphan kachoro pajirpon. Mahawar, Ayala Kiling Rong School along non la field nang bonai pi abangke EM sir aphan sitame chorolo. Lasi nelitum tame kai adil tame clear ave. Se meeting angbong abangke field do chetheklonglo. Lasi EM sir aphan tame suri suri akardom kajolo pen chorolo. Lasi EM aphan ako vangthu. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.